tabianan tangon niya na Sabado sa programa ta pong pag-urulayan ta po igdi sa 89.5 radyo natin asin sa 105.5 Bicol Idol FM. Ang latest po sa pag-ayos kani pong kalabaan kang MT Villanueva, Magsaysay, Naga City. Importante pong maray na highway igdi po sa Laogang Syudad. And ini pong latest kan pag-expand kan ni pong Magsaysay Bridge. Ano po, makakaabot daw po ni, just in case na igwa na po kita ng pluvial procession, makakaabot daw po ang trabaho kani. Ano po ang gura ano po ang kantidad kang si repair kani, and ano po takay po ang i-widen. Ini pong tulay na of course, parte na yan kan pag-ease kan traffic. Yan po i-discuss, kaibala na po ang saro sa matibay na Assistant District Engineer kang DPWH kang Camarines. Diyan po kita nangyari sa Brupas Farm, hindi po sa Panikwason. Ayun po nindo, nagagayo ng mga asin bibong-bibong mga salampati. Tapos po may bingala saka may additional na pabo. Balanta po girarayan sa ko yung idol, si Kagawad Indico. Morning po. Panikwason, kang Naga City. Welcome po digdi mga tugang sa Haswell Campsite and Resort, o mas bisto po sa apod na Brupas Resort, na pagsasadiri ni Mr. Ruel asin Hazel Brupas. Para sa mga gusto ning nature adventure, pwede tapong bisitahon yan digdi sa Barangay Panikwason, Ciudad Canaga. Pwede po ang team building, small group gathering, mga meetings, pwede man po igdi, mahiwas po ang lugar asin ang sa indang camping area. Naswak sa mga mauot mag stargazing, lalo na po pag kabilugan kang buwan, sabi nga ni Kayan. Asin na siyempre po dahil mawawara ang pa-bonfire. Dahil sana po kita malingaw, magdarakan si mga basic necessities ta, lalo na pagbanggi, araw po kan mga tent. Pasiring sa baba, iyo po ang karigusan naman. Igwa po yan ng total menting 182 steps pababa. Magdoble ingat po kita. Uli po ta medyo malas kadikit igdi, lalo na po pag maurahan. Ini naman po ang masabat sa Indo sa baba. Ang magayon na view, very natural po, asin kung nature lover ka, talaga pong magugustuhan mo ini. May duwang swimming pool, ang sarap po for adult, nasa 4 to 5 feet, asin ang kiddie pool, less than 3 feet po ang rarom. May mga cottages man po na pwedeng rentahan sa kantidad na 200 to 250 pesos. And siriman naman sa mga aficionado, sa pagkanta, igwa man po ning maarkila ng mga bidjoke dyan po sa sinambitang resort. Asin siyempre po ang salog, nagmimit po igdi ang Inarihan asin Panikwason na river. Malinig, malipot, magayon na maray ang lugar pong ini. Ang araw po kayan kani kalinaw, asin igwa man pong entrance fee sa kantidad na 150 pesos na pigahagad po ninda. Fixed rate po yan, mantang libre naman po ang saro asa 2 taon ang edad ng mga aki. Nakakawarang problema. Mount Isarog po. Mount Isarog, ngayon. Yun pala ang mga attraction nila sa Brupas Farm sa Panikwason. Yan po sa Paradang. Wow. Maugmahon po sa pagmati na arog kani ang
Ang mga salampati. Ngayon sa palad ta, nagkakarakan po ang mga salampati. Dahil lang nito pagkakaroon ng kamot ko ha. Yun. Ining saro, garo camera ko conscious ining saro. Oh. Ining duwang Bengala, talagang gusto manindang nasa limelight sinda. Oh. Labi pong sarong hektarya ang resort na ini na pwede man pong i-request na maging exclusive, tangari pong masulota. Kay balang tapuan sa tayong pamilya, magbabarkada, sin magkakatrabaho. I-arrange na po sa management ang pwedeng maging taripa sa paglaog po dyan at sin pag-enjoy kang sinambit ng site. So, hindi po ang duwang Bengala sa kasaro pong pabo. Nagtataralubo po sana. Hindi po ang nagkakapera sila po sa mga nakakaagyat na hilingon. Hindi po sa Brupas Farm, Panikwason na Naga City. Parte po ni kang ecotourism drive ng City Government of Naga na i-promote ang mga araw po kaning mga lugar. At ang araw pong may mapasyaran ang mga kababayan ta po igdi sa tuyo pong syudad. Ayan po ang mga salampati na babahog po ni Chomar. Kailang nagdurulag sa kuya, uto naman sa ibaba. Ngunyan, nagbalik na naman igdi sa taas. Gagayon. Ang tagapag-taguyod po sa ina, tagapag-alaga si Chomar. Yaon man sa ibaba, naki-jamming man. Ang duwang, ano po yung tiyo? Bengala. Yaon nagdi sa itaas si Bengala. Na box out na si mga salampati. Yun, ayos. Ano daw tiyo kung makadaraman ko kani sa baba, Magayagaya po talaga sa pagmati ang hatod nin kalikasan. Nakaka-relax asin nakaka-recharge kita. Kaya kay puan na maray na pangatamalan ta po ini. I-preserve para sa mga masunod pang henerasyon na manginginabang kan sinambit ng lugar. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Bicoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolondia, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Bicoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon. Madadangog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Celebrate
in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. So sa liwat po, madadamang po kita sa 89.5 radyo natin, sa bahagi po ni Station Manager Pe Mariscal, and sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Sa bahagi po kang Idol ng Bayan, si Idol Bong Villacruz. And live man po kita sa FB page, Kansedo pong lingkod, Kagawad dito de Rosario. And of course, sa tuya pong YouTube channel. Pigbisita ta po si Assistant District Engineer Richard Emmanuel P. Ragrar. Yung po nabigapon ng Idol ng Bayan. Very accommodating. Saka dapat po kita makakuha ang impormasyon. Precisely po, takaring aramon, hindi status kaling widening kang magsaysay Liboton hanggang din mo sa may kanto kang Bagong Bayan, MT Villanueva. And saron na po dyan na major project, hindi tulay kang magsaysay. Di baka po pwede tang ma-refresh ang bayan ta. Maray man ta actually ining sa magsaysay, Liboton, magsaysay bridge na project ta. Magpahiwas ka iyan, pagpakaray. Actually haluin na ining pirang taon na kita din yaon sa paggibo ka ini. Nagpuon pa ini kang 2017. Every year may date nga na pundo na ninalaog hanggang sangunyan. Ang pinakalas na naglaog po dyan, iyon na ining pagpahiwas kang tulay. Kabus po yan, ang puon sa may rotunda, sa Magsaysay Bridge, Junction Francia, pati na po ining Liboton na MT Villanueva Avenue ng aning nga po. Gabos po yan, papahiwason gigibong 4 lanes para ma-decongest ang traffic. Ini po ang pinaka-bottleneck ta, lalo na kung rush hour, yaon baga dyan ang traffic, tagulpi. So, ang samuya pong pisina, nag-implementar kaning road widening. Alagad ang ini pong tulay kang magsaysay, ang pagpahiwas po kayo o ang pag-widen po kayo. Programa mo po yan, pero ang nag-i-implementar po kayo yan, iyo ang regional office sa Legazpi City. Sa alam po, ini-engineer ang ko yan, ini MT Villanueva, si mga poste na lang po ang dikit na problema ta dyan, halos na wide na rin si Tinampo, including man ini sa magsaysay. So, may timetable po kita kani, engineer? Igwa. Punan ta po dito sa MT Villanueva na iyon na po niya haloy na po siya. Actually, pinunan mo pa ini sa pundong 2018 na fund pa ini kan implementar ni hanggang ngunyan pigluluoy-luoy mi po gibukang mga inaragihan ta pong mga problema kasi mga challenges na sa implementation ka itong sa MT Villanueva. Primero po dyan si itong pag-acquire kasi mga right of way na may mga nag-resist. So, may ikaw po ning mga day nagtugot. So, kayo po ming paagi sa legal na paagi. So, ikaw nagkapira po dyan ang sampaan meaning expropriation proceedings. So actually, may pirang ongoing kami dyan na case. As in, nagkaigawang kami dyan yung problema sa paglipat kani mga pustikang sa tuyang mga utilities, electric utilities, saka yung mga cable companies, internet, yung mga telecoms, na may mga pustik po dyan. Agamos man po yan na natawanan mi na ning abiso, may igwa na pong naghihiro. Sangunyan po, sabihin tang mga nasa
80% na po ang samoy nagibo dyan sa kaintiruhan kang MTB Villanueva. May nagkapiran na po dyan na mga packets o properties na dahil nahihiro, gibo kang dahil pa kami nakakadaog, dahil pa kami natawag ng written possession. But rest assured, tatapuson mo po yan. Ini pong magsaysay nagtaon ning sa diring timetable ang kasurek ko sa kaining mga public utilities na March 4 tapos sa ningdain na masabay naman si mga telco. So self-imposed deadline ning dani as far as magsaysay. So of course yung MT Villanueva iwaman sinda ding timetable. Ini pong kuya, ining tulay Noari po di ko project na matatapos and gura ano si budget kanina big bid kang regional office and mailalamag to daw ini sa Peña Francia Piazza just in case mag-normalize na kita sa public possession. Primero po ining tulay po na ini ang alokasyon. So ang budget allocation kaya is actually 60 million. So kung bid out yan, nagbaba yan sa 60 million, pero 56 o 57 million na lang ang naging contract amount kaya, hindi ko mapasala o masababa pa. Hindi ko lang po sigurado, tapos hindi nag-bid out kaya. Diyan po sa kantidad na yan, si pagpahiwas po yan, both lanes, magiging ng both sides, magiging ng tigduwang lane na kang bihikulo. Pinunan po yan, actually, kang last year na October o November, naglaog yan October o November, so October, November, December, January, February, March, nakaanong na muna na sinda. Ang original timetable po kaya, aram ko, bago mag-Peña Francia, tapos na sinda. Alagad, saro man po sa mga naging problema nila dyan, karon nahaloy po sinda pag resume kang pagpatrabaho after kang December na ito maurano ito pag kasagsagan ka si Uran, si Bagyo. Dahil sinda tulos naka-resume, gibo kang pighalat maninda si utilities. Nakakabit kayo dyan ang nawasa. So, pig-abisuhan man ninda ito, pero garo na-settle na ninda kung paano ninda i-relocate si itong existing na water main na nakakabit sa tulay. As in si itong Kasureko line na nagdadalagan sa tulay, garo tatamaan katumbungkan sa indang train. So pinausog pa nila ito. Although pinaisog na ito dati katong pag road by din garo pigpakiulayang giraray sila na iusog giraray para dahi tamaan kasi itong bungkan train. So natapos na ito. Ngunyan po, naglalabot na sindang pundasyon. Nailing ko nga ni, garo nakatapos na sindang Darapulao na. ang apod mi po kayan is board piles. Yan pigkakalutin na nga. Yun na mismo yan ang pilote alabes si sayang shaft. Itong pundasyon niya, diretso na yan pasiring sa taas. Yung duma na mapatong mismo si capping, duma na mapatong ang tulay. So, garo ang ining ko garo naka-duwa o tulo na sinda dyan na nabuhos. So, sa pigiling ko po, dahil lang kita abutan ng kung ano man na katibaadan, pagmatik ko po, pag-abot kang September, substantial na po ang nagibo ninda dyan, baka patapos naman sila. Ang timeline ninda kaya garo bago mag Peña Francia, garo matapos sila. Pero dahil ko pa po masabi na hanggang dyan talaga, primero dahil ko manailing ang timeline nila. Pero may timeline, may aram na po nila yan na pag-abot kang Peña Francia, lalo na po kung malift na inibagang restriction sa pandemic, baka magkaigwa na kita ng fluvial possession, so kaipuhan ng magamit ang irarong pantulan. Araman po nila yan. How about yung possibility ng closure ng bridge during the construction kanina? Saro yan po sa mga pakiulay mi sa implementation ng Kentulay na yan. Na kung sakali po na pag-abot ka kang panahon na yaon sila sa taas, so
ngaway din na sila itong deck mismo, magaba sila kang si Rayleigh and all of that. Pakiulay mo po sa inda, na dahil pag isara totally, ang pakiulay mo sa inda is kung sakali magkaigwal ang traffic management na one way, ito bagang stop, go, itong rule tanan lang, na miski one lane na maagihan, igwa mong girari na mabalyuhan ang mga sasakyan dyan sa tulay mismo. So, itong lumang tulay, dahil man totalaminting isasara iyan kung mapipwede. Pero, ilungon na lang kung ano magiging scheme ninda, pero iyan ang hinahagad ni sa inda na dahil pag isarain totally ang tulay. Para igwa mong giraray maagihan ang mga bihikulo sa ibabaw. Last na lang, engineer. Ining pa yan, San Felipe, Panikwason section, dire-diretso mo po ba no? Iyo. Diretso mo yan. Actually, sarok man yan sa gusto mo magkutang pahiwasan ang tinampo na gibungan 4 lane. Sarok man po yan sa kinukutrama kasi mga Environmentalist. itong mga sa ibong nalado na iba man ang kaisipan. Ang sinasabi din dahil magkaipuan na pahiwason niya. Ang sambuya lang po, kung mapipwede, didiretso po yan. Sa ngunyan po, dahil mo na kami nag-alukar ng pundo dyan para sa widening, iinuton mi po muna ang pag-asikaso kang right of way. Tanganing pag-abot po kang panahon na malaganan mi na po siya ng pundo para sa road widening, dire-diretso na po ang civil works na patrabaho. Thank you. So, si Engineer Agrario po, kadakli po kanyan kan halos gabos pong multipurpose center, mga barangay hall na pigigibo sa Naga, nag-agi po gisa sa iyang opisina. Kaya talagang andamag ko po talagang nasusunod si mga timetable and baka nga ni abandi pa. Dahil naman sa ganduman sa Salamat kami. Ayo, no problem. Anytime na makatabang ang opisina may pwede kami dispuesto kami na magtabang lalo sa mga local government units na nasa loob ka sa mga area of responsibility. Pwede kami anduyo kami sa mga local government units. Tarabang-tabang kami. Thank you. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Mikoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolanja, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Mikoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Maricoy, as in Paricoy, ang pinakadakulang pizza sa Bicolandia, yauna sa Naga. Ang Mikoy's Pizza. Mapapakagat ka talaga, tadakul ang sizes as in shapes na pwede mong pagpilian. Ang 4 kantos na may 8 flavors. Ang heart shape na manay heart pizza na may iba-ibang flavors. Good for 10 to 15 persons. Asin ang pinakadakula. Goliath pizza na may 6 na flavors. Good for 18 to 23 persons.
Dakol pang flavors ang pwede mong pagpilian, as in buy one take one pa. Special pizza flavors: chicken, cheeseburger, shawarma, tuna delight, garlic cheese, carbonara. Classic pizza flavors: ham and cheese, pepperoni, Hawaiian, bacon, beef mushroom, vegetarian. Namnamin ang iba-ibang variety kan sa indang props in milk teas. Asin ang shawarma na sa indong babalik-balikan. Namitan mo na ang Mikoy's Pizza. Asin bisitahon kami sa Peña Francia Corner, Panganiban Drive, Naga City, sa Hampang kan Watson. Your best choice, Mikoy's. So sa liwat po mga tugang, nadadang po ang programang pag-online tapos sa kayo pong Facebook page as in sa YouTube channel Kagawad Lito de Rosario, and nadadang po kita live sa 89.5 radyo natin as in man sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Beno mga tugang, nag-o-present na po liwat kan sa indang third set of online certificate courses ang Ateneo de Naga Center for Local Governance. Bukas po yan sa kabos ng Sangguniang Kabataan Officials, Local Government Officials, at iba pang mga interesadong individual. Ang mga available training courses po iyo ang The Societal Inequities and My Personal and Shared Response, Leading Change, as in Partnerships for Convergence. Sa mga naghahapot po kang registration fee, 600 pesos na po ni. Mapuo na po yan, ngunyan na 25 kang bulan na Marso. Para po sa mga maut magrehistro asin sa kumpletong detalles, bisitahon sana po ang Facebook page kang Ateneo de Naga University. Pero mga tugang, ngunyan pong simana, ang mga activities po, ang mga highlights kan mga aktibidades sa City Hall ngunyan, yun po ang primero, ang pagkakaigwa kang groundbreaking o ang pagpuuna kang trabaho sa 2 eskalon, 4 na classroom na Yabu Elementary School dyan po sa Carolina. So yun po na ang tinampo na pig-ayos na para po duman sa Yabu Elementary School. Alawig po ni, yan po duman sa puro ang bubugtakan kan si eskwelahan. Yun po ni si pig groundbreaking kadto, and dako lang tabang po ni sa mga estudyante igdi sa Carolina. Haloy na pong pangarap igdi na magkaigwa ning sa diring elementary school. Sarap po ning harayo na maray na sityo igdi sa barangay kang Carolina. Base sa instruction ni Mayor Son Ligason, ininot mo na pong ayuson ang tinampo. Maiwas po ang tinampong gigibon igdi sa simentohon, kaya mapapakaray po ang kamugtakan kan mga akita, mga estudyante dyan sa harayong barangay kang Carolina. Yan po si mga opisyalis kang DepEd, mga barangay officials sa panginot po ni Sina Manggiyat, asin kan barangay council, and si mga magurang kan mga kaakian, ibang kaakian na yaw po dyan sa lugar na yan. Project ang sinin. Okay po. Walang bagay po sa mga. And kanagtalikod man pong Biyernes, ginibo po ang opening program asin sa paagi po ning pasalamat kang 74th year kang Naga College sa Foundation. Ang sa na pong tema ko niyan, staying strong and committed amidst these challenging times. Nagkaigwa po ning banal na misa sa paagi po ni Reverend Father Godofredo C. Rueda, and at the same time po nagkaigwa ning blessing kang DBP ATM Kiosk. Yan po mismo ang manager kang DBP, si Mr. Peña, and at the same time ang pinaka-primero sa Bicol na sarapong private school na igwa po ning sa diring swimming pool sa iyang compound. Pigbukasan na po sa publiko ining training pool na ini, and pig-witness po ini mismo ni Mayor Nelson Ligason, and yaman po ang mga members kan Board of Trustees sa panginod po kang sa indang presidente si Sir Mario, si Dr. Carlo Villanueva, si Atty. Carlo Villanueva Jr., si Sir Ben Villanueva, mga deans, and other members of the Board of Trustees and Academic Council, and si mga teachers and faculty kang sinambit ng eskwelahan. And ini po,
parte ini kan highlight kang ika-74 taon na komemorasyon kang pagkapundar, pagkamukna kanipong NCF. Norong taon po, 75th year, ang sa pong lingkod, yung ang chairman kan, ang president kan General Alumni Group. Kaya po sa kanyang pasana, nagwe-prepare na kami para po sa selebrasyon kan ika-75 taon March next year. So, pag-iimbitaran ta po dyan si mga kaibalantang mga graduates kang NCF. Every now and then po, baghihirilingan ang mga opisyalis kang alumni. Tangari pong i-map out ang mga gigibo ng mga activities leading to the 75th year anniversary kang Naga College Foundation. So, si mga gustong mag-practice dyan ng swimming, magbisita sa NCF, mag-observe manggiraray kan si mga protocol, makipag-coordinate sa management, sa iling ko ngunyan libre pa, makipag-coordinate sana. Dahil ko aram kung magpapabayad, pero aram po nindo, mas maray man talaga itong napapractice sa ito yung mga ang hawak. Ang swimming po na yung ang best form of exercise. Okay? So congratulations giraray sa NCF sa senda pong ika-74th year foundation anniversary. And lastly mga tugang, ini pong gigibuhon na asin ginigibo, asin padagos na pigibong clearing kan mga telcos kan sa pong mga linya, lipat na duman sa bagong mga poste kan na Kasureko 2. Sa nakaagi pong mga aldaw, pigtabangan po kan mga crew kan City Hall an manibaybang telcos takari pong haralion si mga poste. Ngunyan pong Sabado, labo-labo po si pagtaranggal kan si mga ibang poste na pwede nang tanggalon sa tabang po kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Ini po ang target po kani is maklear ang magsaysay. Tayo po ni si commitment kan mga telcos and kang Electric Cooperative na gigibuhon ninda tangarig pong malikayan asin ma-ensure ang safety kan mga kababayan ta. Hindi napigpopose ang danger, napigpopose kan mga posting na sa Tahaw because of the road widening. Naglilipat na po kang Kasureko sa lumang poste. Ang hali po sa lumang poste, pasirin po sa bago. Ini po ang nangyari ngayon nigdi sa kanto kang Liboton asin Bagong Bayan. Sinasabayan mo po sindakan mga telcos na paglipat kan si mga wire, ngarit pong maklear na ang tinampo. So happy birthday po doon sa mga nag-birthday, nag-birthday si Mayor Nelson Ligacion, si Vice Mayor Nene de Asis, and then sa kuyang brother-in-law, yaw po dyan sa Metro Manila, si Engineer Martin Giquinto and Department of Labor. Si sa iba pa pong mga nagbe-birthday sa kunyan na simana pong ini. Happy birthday po sa Indo. And good luck sa another year kan sa tuyo pong buhay. So mga tugang, salamat po kasi itong pagkantabay sa programa ta pong Pag-urulayan ta. Higi po sa 89.5 radyo natin, asin siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. Happy weekend po sa Tuya ka boss. Salamat po kasi itong pagkantabay. Salamat kay Kagawad Indico kam panikwason. And ini mga salampati, mga tagapagtaguyod ta, mga supporters kang programa. Mabubuot. Magpa-share po kita. Salamat po sa pamilyang Grupas sa pag-accommodate po sa Tuya sa pagpahiling kani pong sa indang lugar. So stay safe po. Tayo pa po kitang problema sa COVID. Sana po pirming marayan po sa tuya po na kamugtakan. So, salamat po. Maray na aldaw po sa tuya po.